الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله تعالى آمرا نبيه صلى الله عليه وسلم: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. سورة إبراهيم آية 31. إخوة المشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palanggungan na mga agama Islam, alhamdulillah yari na isab kita ni bihayaon nakapagbay mata ha mahapon ini. In maudo nato ataw kaamo in madiscuss nato diha ini amo in kalabihan sin pagsadaka ataw kapag infak, pag nafaka haalta hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban uno in mga fawaid niya, uno in mga guna amo in makawa sin manusia. Na diha ini tinaunan adi pa kita makakompa amo in mga faida niya na maanahan nato hang karein ayat yadto nabasa nato. Lon sin Allah subhanahu wa ta'ala diaraak niya in nabi niya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Agi niya pamungaya Muhammad, ha mga ipong ko, amo in sila na marityaya. Iban, timitindog si mga sambayang, iban, piyag napaka nila, in uno-uno, rizki ko kanila, sibura in pag napaka nila, amo in, tiyatapok nila, iban, piyatampal nila. Haunan amo in dipan damatang kanila in adlaw, amo in wena, tudhati niya amo in maka tabang atawa ka weruun makagarantol doon na wakto yan. Nadena sa papyaon, in ayat yaon, siunon niya na isab ha suratul Baqarah ayat, hanggatos kasiyaman taglima. Doon sin Allah Ta'ala, wa anfiku fi sabilillah. Pag napakakamu hapangaltan niyo, haran sin Allah Ta'ala. Imana niya, amo inhinang kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namikyang bibayita pan sin Allah Ta'ala ha ikato ayat, ha suratul Baqarah ha ayat, doang gatos kayman tag-upat. Doon sin Allah Ta'ala, Ya ayyuhalladzina amanu anfiku mimma razaqnakum. O kamu mga na maritaya fa Allah Ta'ala. Imana niya mga bariman fa Allah Ta'ala. Ipagnapakan niyo in uno-uno rizki namo kaniyo. At niya, bang on rizki sin Allah Ta'ala katubiayan, bang dita na siya maka napakakatan na ayaw ta kalupahan in mga zakat niya atawa kaamuin mga sadaka biyayan. Magsadaka kita ha mga katawtay manguran ta mga miskin. Namikyan bibayita pan sin Allah Ta'ala ha suratul Baqarah. Ya ayyuhalladhina amanu anfiku min tayyibati ma kasabtum. O kamu mga bariman lon sin Allah Ta'ala. Ipagnapakan niyo in den ha mga halal amuin na usahan niyo. Den na sa papiyaon mga katawtay manguran na muagama Islam na biyabayitaan kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ha amuin had sinamuin pagsadaka pegiyan. Sabda niya long niya man tasaddaka bi adli tamratin min kasbin tayyibin
وَلَا يَقْبَلُ اللَّهُ إِلَّا الطَّيِّبَ وَإِنَّ اللَّهَ يَتَقَبَّلُهَا بِيَمِينِهِ ثُمَّ يُرَبِّيهَا لِصَاحِبِهِ كَمَا يُرَبِّي أَحَدُكُمْ فَلَوَّهُ حَتَّى تَكُونَ مِثْلَ الْجَبَلِ. Lawan sin Rasul Sallam, hisisulong niya imagsadaka. Hati niya, yung pamahan niya biadli tamra, biya lagku-lagku sinamo in hulma atau ka tamr biyayan. In sadaka. Importante, naming kasbin tayyib, hati niya din ha, usaha halal siya. Sabab in Allah Ta'ala, di siya manaimai, si mga sadaka, malingkan subay guwa din halal. Nasabnato din Allah Ta'ala, taymaun niya, in sadaka yaon, bisan biya tamr atau katamr biyayan, hulma, taymaun niya, sintuun niya. Mahuli, hati niya patubuon niya biyayan. Habiyara, pagpatubusin, hamukmano siya, sinamuin, ipatan niya atau kauno-uno biyan din ang mga pananam niya biya. Ahingga amuin, ipatan niyaon atau biya lagkusin bud biyayan. Adin na sabab yaon, katotay manguran na agama Islam. Baitang kita sin Allah Ta'ala ayatan niya, Fattakullaha mastata'tum, wasma'u wa ati'u wa anfiku khairan li anfusikum, wa may yuka syuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Kamuka kamu fa Allah Ta'ala laun sin Allah, naraak kita niyo. Mastata'tum, harin di ining kagawasan niyo. Imana niya, din di ining kagawasan ta, ha, hinang daakan sin Allah Ta'ala. Iban tayngog kamulon sin Allah Ta'ala. Iban pagtaat kamulon sin Allah. Iban ipagnapaka niyo in mga rizki kaniyo khairan li anfusikum. Amuyad din ikarayaw ang mga ginawabaran niyo. Hisusyo imano siya maig niya, haginawabaran niya in ikot. Imana niya maikot siya, di siya mabaya magsadaka, di siya mabaya magnapaka, maikot siya sin alta niya. Na faulaika humul muflihun. Tinaimano siya maig niya, haginawabaran niya in ikot atau kasipat, pag maikot, na sila mga mano siya magdapa-dapa, haparuntungan pahadarat sin Allah Ta'ala adlo qiyamah. Suratul Tagabun ayat 41. Demikian biyabaita sin Rasul Sallam mga hadis niya in kalabihan sin pagsadaka. Hambuk din ang mga hadis niya long niya, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah laysa baynahu wa baynahu tarjuman fayanduru aymana minhu fala yara illa ma qaddam fayanduru as'ama minhu fala yara illa ma qaddama ila akhir hadis. Wairoon lang niya hambuk kaniyo wairoon uno-uno atawa ka hinangan kaniyo sin Allahu Ta'ala malengkan na dahong kamo niya mag-meeting ataw ka magbisara adlo qiyama. Hawairoon amuin haantara niyo iban antara sin Allahu Ta'ala wairoon magtatargyum ataw ka mag-translate biyayan. Umatod imano siya yaon ha apit pa tuon niya na wairoon kakita niya malengkan amo ingkatan na hinang niya. Umatod pa apit palawa, damikyan, wairoon kakitan niya bot malengkan amuin, katan amuin na hinang niya. Hawak to niya, diya doon niya. Umatod siya paunahan niya, wairoon kakitan niya malengkan amuin narka sin Allah Ta'ala. Narka sin Allah Ta'ala. Nafatakun nara walau bisyikki tamratin. Pagtaming kamu din ha apoy narka gihannam. Anib kamu din ha narka gihannam. Atau ka narka sin Allah Ta'ala. Bisan dakuman hansipak din ha hulma atau ka tamr. Imana niya bang on tamr mo hambuk na ipagsara kami hansipak yadto. Inyad to mahinang mo yadto. Taming mo atau ka tampan mo
din haapoy narka Jahannam. Di na sabab yaon mga katawtay manguran na mo agama Islam, ang kitaon talong na mga ayatan yaon, munasabot na to hindoon, iban mga hadis yad do amuin, manuntyuki katan, haamuin bulansang kato, ha pagsadaka, sabab on kalabihan dakula doon. Di madohat si manusia ing kalabihan yaon, sobera amuin hinangan niya iniyaon, ima na niya manarakasya. Lon simbaginda Umar radiyallahu an. Lon yadhakara li anna al-amala tubahi fatakul as-sadaqa. Ana afdalukum. Lon sin Umar bin Khattab nasabot long niya kako ingkatan kakahinang si manusia na magbangsag bihayan. Inagi sin sadaka ako long ni labi marayaw din kaniyo. Ako long ni labi marayaw. Na mga kalabihan sin pagsadaka, iban mga faida ha pagsadaka na yari. Ikaysa din ang mga kalabihan sin pagsadaka na annaha tutfi'u ghadab Allah subhanahu wa ta'ala. Kama fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, inna sadaqata sir tutfi'u ghadab ar-Rabb tabaraka wa ta'ala. In sadaka na makapung, makamatay, makapung haastul sin Allahu Ta'ala ha manusia. Imana niya makatawon ataw ka makaig haastul sin Allahu Ta'ala ha manusia in pagsadaka. Biya nasabot sin Rasul Sallam hadis niya, sa benar tudong na in sadaka amuin, magkempakita-kita, imana niya sadaka amuin, ikhlas tuod siya, salta tiya tapok muhab mata si mga manusia na makapung siya ha astul sin Allahu Ta'ala haipon niya. Ikadua niya mga katawtay manguran na mga agama Islam. Annaha tamhul khati'a wa tudhibu naraha. Sabna to rin sadakayan na makapapas hadusa si manusia. Iban makaigsin amuin narka abiyayan. Imana niya mahinang taming mo dahil na apoy narka Jahannam. Nasabot sin Rasul Sallam hadis niya long niya, wasadaqatu tutfi'ul khati'a kama tutfi'ul ma'un nara. In sadaka long niya makapapas hadusa atau kamakapung hadusa habiya amuin pagpung sin tubig hakayo. Pabila in kayo yan, yasagan mo siya tubig, mapung siya, mapatay siya. Nabiyad tura indusa, apabila ondusa mo, nagsadaka kaw na mapapas magtuy indusa mo yan fa Allahu Ta'ala. Inikato niya, annaha wiqayatu minan nar. In sadaka yaun mahinang mutaming, den haapoy narka Jahannam. Biya hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya fatakun nara walau bisyiki tamra. Hati niya pagtaming kamu ha apoy narka Jahannam bisan dakuman long niya hantingi den ha tamr atawa kahulma. Ini kaupat niya anna al-mutasaddiqa fi dhilli sadaqatihi yawm al-qiyamah. Intaw nagsadaka na mahinang niya payong haadlo kiyama in sadaka niya yaun. Mahinang yaun hati niya maka tampan ni hapaso kaparatan haadlo kiyama. Bi hadis Uqba bin Amir long niya kiaulungan sin Allah Ta'ala diungog kulong niya in Rasulullah sallam nagsabda siya. Long niya kullu mri'in fi dhilli sadaqati hatta yaqdiya bainan nas. In katalong ni manusia, hasom sin, lambong sin sadaka niya, haadlo kiyama, hingga amuin, hukuman na, ataw ka, auditan na sin Allahu Ta'ala, in antara si manusia. In kaunan sin, hambuk din ng mga sahaba, amuin, apabila long ta amuin, masasi ang mga hinang niya,
Kingatan niya tinya nasa siya, nasarundon magsadaka siya. Bisan na kumalong niya, mga kendi-kendi ikadihil niya, sabab kingatan niya amuyad ti makapapas, singkasaan niya, ataw kadusa niya. Namikyan nasabot sin Rasul Salam, inamo in 7 kaginis, day na mga manusia, amo in pasilungan sin Allahu Ta'ala halambong sin aras niya haadlo kiyama. Hambok din dito, long niya, rajulun tasaddaka bisadakatin faakhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Hambok usog, nagsadaka siya, sinambok sadaka, ubos tiya tapok niya ha, pagkahin niya manusia. Amo rin makaingat siya, iban, tiyukbalan niya, iban Allah subhanahu wa ta'ala. At iupamahan niya, amo hindi kingatan, sin lawa, in uno-uno, piag napakasin tuo. Inikalima niya amo in faida atau kakalabihan sin pagsadaka atau kapag nafaka. Anna, fi sadaqati dawa lil amrad al-badaniya. Long niya, in pagsadakayan, na ubat ha mga sakit ha pamaranan si manusia. Hadis sin salam long niya, dawaw mardakum bis sadaka. Ubati niyo in mga nasakit kaniyo sin pagsadaka. In kauna si mga sahaba sin salam, ibang mga salapus salih, na apabila masakit na sila, sarundon sila magpanaraka. Pag-ubos biyayan natin niya, umuli sila, din nasakit nila biyayan. Hambok sahaba, insakit niya, amo intuhod niya. Tinya, insakit ko inilong niya, niya nanam ko nalong niya, 7 tahon nalong niya inlugay niya. 7 tahon nalong niya. Na mataod na long ni ginis babarapa amuin piag ubat ko kaniya. Uno-uno na pangasubo ko ha mga doktor long ni biyayan, mga ubat bihang ko na long niya sa way guna niya. Napag-uwas hambok doktor long niya, agin niya kako, idhab, kadto na ko long niya, doon sinambok doktor yaon. Pagkalong na di kaulian long niya insakit sintuhod mo yaon si mga ginis babarapa din na mga ubat na guwa na kolong niya madto. Lawag kolong niya sin lupa long niya tagatubig magkali kolong niya. Hati niya doon ha mga masuk pa mga kabayan si mga tao bihayan. Hinang sinusugyad to, kimali siya bihayan ha kupong bihayan, ampa niya piagtabarro in tubig sing kupong yaon ha mga tao biyayan. Hinang niya, wala limugay na piauli sin Allah Ta'ala na igin sakit sin tuhod niya. Sabab, mataod niya ginis babarapa na din ng mga ubat sin doktor, di umuli. Na inakauli, amo inhinang niya, nagsadaka siya, nagkali siya kupong, hati niya, piaguna sin tao in kupong yaon, bilang sadaka na imuli intaw yaon din na sakit niya. In ikaunom niya, inna fiha dawa'un lil amradil qalbiyya. In pagsadakayan, na makaubat pa, ha mga sakit halom sin pangatayan. Diya nasabot si Rasulullah, hambuk mano siya, amuin, nag-complain siya para sa salam, long niya sobra long niya intugasin ate kulong niya. Hati niya di siya, mga makatayma si mga pamando, hati niya matugas in pangatayan niya. Biya di long niya in kalunok niya, amuin makatayma ko sin pamando sin agama. Lon sin Rasul Sallam kaniya, Iza aradta an talina qalbaka fa'at'imil miskin wamsah ala ra'sil yatim.
Bangsa zalong niya mabaya kolong niya. Atau kabang kumabaya, lumunok in pangatayan mo yan na pagsaraka ha mga miskin. Atau kapakaong ka pagpadamo ka, imbayta imiskin. Atau ka hinang ko kakaon, idihil mo hato miskin. Iban, kaulungan mo in mga anak ilo, sapuhon mo in unilan bihayan. Na din na sa mapyaon, lumunok in pangatayan si manusia. Tinyama, daran siya magsadaka mga miskin, iban maulong siya mga anak ilo, na hambuk yaon, amuin ubat, sin makalunok ha pangatayan, den di inimpamando sin agama, na matay mata siya. Inikapito niya pa ida ataw ka kalabihan sinamuin, pag nafaka ataw kapag sadaka, anna Allah yadfa'u bis sadaqati anwa'an minal bala'i. In sadakayan, na hinangan sin Allah Ta'ala makadepends haginis babarapa din ha mga musiba biyan damatang kay mo. Hati niya di damagpak kay mo in mga musiba yaon, hati niya umagpang kaniya in sadaka mo biyayan. Habiya wasiya sin Yahya alayhi salatu wasalam ha Bani Israel. Long niya, wa amurukum bis sadaka. Long sin Yahya ha Bani Israel. Amurukum bis sadaka. Daakan ta kamulong niya magsadaka. Sabab long niya impagsadakayan, nabiyalong niya upamalong niya sin hambuk usog, amuin, hiukutan siya sin kalaban niya atau kasatro niya. Biyayan. Pagubos long tabiyayan natin niya, uturan siya, liog biyayan, imana niya, patayon siya. Na long niya, magbayad na kulong niya, hati niya, magdepend na long niya amuin, idepend ko na impangalta kulong niya, hati niya, haunang ko in ginawabaran ko sin pangalta biyayan. Na din na sa piyad to into, yaw na tiniwala siya, kiatuyan sin maksud kaniya. Nabiyad to ra in sadaka, mga palanggungan na mga agama Islam. Amuin, makaagpang sin mga ginis babarapa, din ha mga musiba damatang kay mo. Bisan pan in nagsadaka, amuin to, nagmamaasiyat pa Allah Ta'ala. Nadamik yan hati niya, makadependa kaniya in sadaka niya, magguna kaniya. Ataw ka amo in nagsadaka, tao anyaya biyayan. Damik yan, magguna ra kaniya. Ataw ka, tao kafir biyan nagdilataba. Damik yan hati niya, in kwa niya to, in sadaka niya, makaagpang kaniya, sin mga musiba, amo in partong mong kaniya. Inikawalo niya mga palanggungan na mga agama Islam, anna al-abda innama yasilu haqiqatal birri bis sadaka. Imano siya atau kahambuk ipon sin Allah Ta'ala, di niya madohat, di niya makawa in kasabnalan atau kahakikat sin pinaka marayaw. Biyayan, malingkan sube sadaka biyayan. Long sin Allah Ta'ala Quran, long niya, lan tanadul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Di niyo long niya madohat, in sa lingkat-lingkat, atau kasarayaw-rayaw, tutumbasan din Allah Ta'ala, hahingga ipagnapaka niyo in uno-uno kauugan niyo. Nandina sa papyaon mga katautay manguran na mga agama Islam, in pinakamalag ko impahalan niya sadaka, amuin kauugan tabiayan. Ikasiyam niya, annal munfiqa yad'u lahul malak kulla yawmin. In tao magpanaraka atau ka magnanafaka sin altaniya, hakabayaan sin Allah Ta'ala, ipangindo asiya sin malaikat hakahaba adlaw. Bakambiya tao amuin ikutan. Long sin Rasulullah sallam, long niya, ma min yawmin yusbihul ibadu fihi illa malakan yanzilan. Fayakulu ahaduhuma, Allahumma ati mumfikan khalafa. Wayakulu al-akhar, Allahumma ati mumsikan talafa. In mayroon ulong niya din na mga adlaw amuin abutan sin may naat inamuk ipon sin Allah Ta'ala buat malingkan hati niya on dua malaikat papanogan sin Allah Ta'ala. Dua malaikat.
Malaikat mangindo tao amuin mamura, imana niya bakan maikot, iban malaikat mangindo tao maikot biyayan. Lonsin malaikat amuin hatao bakan siya maikot, magnanapaka siya. Ya Allah, dihili into yaun nagnapaka, ganti sin piagnapaka niya. Nalong isab sinambuk biyayan, malaikat hamon to maikot, Ya Allah, dihililong niya into yaun pangalta, amo ipag maikot niya, halas niya, amuin mawera ka niya. Hati niya, amo kumangira ka niya in alta yaun. Ikahampo niya mga palanggungan ng mga agama Islam. Anna sahib sadaka yumarik lahu fi malihi. In tao mabasag siya magsadaka, mahinang hati dihilan sin Allah Ta'ala barakatin pangalta niya. Hati niya, hambuk yaon din ha mga magbarakat in pangalta sin manusia. Biya bayita sin Rasulullah hadis niya, manakasat sadakatum mimal. Long sinusalam, di long niya makakulang. Imana na di long niya maka tiyo-tiyo ha pangalta sin tao in pagsadaka niya. Sa pinsadaka yaon, amura yaon, in maampit niya. Biya kaya tumtumangkin ha zaman sin Rasulullah na ditungan siya sin zakat biyayan ha waktu krisis. Tiyawag na yung katan mga miskin, biyahagi niya biyayan ni mga pangaltayad to biyayan. Pagubos pagmahapon na biyayan, gimuain Aisha radiyallahu anha, long niya, ya Rasulullah. Onda long niya, ato kakiatom tumamura long ni puasa kita, long siya salam hoon. Uno long niya, onda kiapin mo kato do ni pamita, mang di kato, ipamita pagbukaan. Talong niya, duwad na kumalong niya amuin ini hati niya 2 pilak ini. Hati niya 2 dinar inakapin. Nalaw sinay sa mataod na yan. Nadiuhal niya kan Aisha long niya, Aisha, yari long niya. Pagduhal niya yan, wala niya biyutasan. Long ingata long ni Aisha, ingata ya Aisha long niya indo pilak ini, bakal long niya kato. Sa ingkatan long niya kaya pangdihil tayad tulong niya, amuyad to ingkato adlo kiyama. Ikahampot tag isa, karayawan sin pagnapaka atau kapag sadaka. Annahu la yabqa li sahibil mali min malihi illa ma tasaddaqa bihi. Wayro ulong niya makapin ha pangalta sin taw taga-alta, de na alta niya, buat malingkan, den di insadza in amu makasadaka niya. Law sin Allah Ta'ala, wa ma tunfiku min khairin fali anfusikum. Ingkatan amo insadaka niyo. Katan balangyan niyo yaon na inyan magbalik da ing karayawan pag ginawabaran niyo. Hati ni amura yaon ni maampit tabiayan. Hapangaltata amo in uno-uno amo in pag makasadakata atawa ka maka tabaruta haagama sin Allah Ta'ala. In Rasul sallallahu mambukwak tupya nga subuan siya ataw kaya subo siya sin Aisha. Long niya, long sin Rasul salam kan Aisha, ya Aisha long niya, uno amun, ang palong niya nakapin long niya ha, kambing long niya, amuin si Sumbay doon. Long sin Aisha long niya, ma bakya minha illa katifaha. Long niya nakapin, malingka long niya, amurain nakapin, amuin katip hati niya among bang diha kato abagan niya imana niya amuin siki haunahan. Nalon sinasala kaniya bakya kulluha gaira katifiha. Hati niya nakapin long niya katan maampit ta katan long niya in yaon malingkan hindi ta long niya maampit amuin wala ta kya pangdihil yaon. Hati niya bakang katulong niya yaon. Hamputag dua, anna Allah yudaifu lil mutasaddiki ajrahu. Sabnatod in Allah Ta'ala lipatan niya hataw nagpanaraka ataw ka nagdihil sadaka in tutumbasan kaniya. Hanasabusin Allah Ta'ala ha suratul Hadid ayat hamputag 8. Nung sin Allah Ta'ala
innal musaddiqina wal musaddiqat wa aqradu Allah qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Sa banal to din mga usog amuin mabasag magpanadaka. Namikyan in mga kababayan mabasag magpanaraka, iban magpautang sila fa Allahu Ta'ala sin utang marayaw. Nalipatan sin Allahu Ta'ala kanila, iban ong kanila tutumbasan amo inwayro untubtuban niya. Mga palanggungan na moaga Islam, mamabaya kita impangaltata, hati na ingkatan niya, atawa ka maampit ta haadlo kiyama, atawa ka puasing kamateta, na subeta hati niya ipag napakata ha kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Namikyan bibayta sin Allah ta'ala Quran, man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasana, فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. من ذا الذي يقرض الله hisisilong na imano siya amuin pautangan niya in Allah Ta'ala sin utang marayaw. Sabab mga palanggungan ng mga agama Islam bang magpanarakaw magnapakakaw uno-uno na biyayan hakabayaan sin Allah Ta'ala mananabangangkaw hakar na Allah Ta'ala na iniyaon utang sin Allah Ta'ala kay mo. Utang. Na fayudaifahu lahu. Hati niya lipatan sin Allah Ta'ala yan, hatao amuin tagdapo kaniya. Adaafan kasi sin lipat manglipat sa taud-taud biyayan. In Allah Ta'ala yaqbidu wa yabsut. Allah Ta'ala tiniya tinaon wakto tiniya paggangan ni imano siya, on wakto tiniya pamurahon ni imano siya. Wa ilayhi turja'un, hati niya ingkatan manusia na muy pahadarat sin Allah Ta'ala. Ikahamput tagtu din na mga kalabihan sin pagsadaka, anna sahibaha yud'a min babin khasin min abwabil jannah, yuqalu lahu babus sadaka. Intaw amu intagdapo sin sadaka, tawagan siya hadlok yama halawang sin surga biyayan. Ingan niya babus sadaka, doon siya pasoron bihayan, espesyal doon siya. Hadis din kan Abi Hurairah radhiyallahu an, sabnatu din Rasulullah namu, man anfaka zawjaini fi sabilillah, hati na hisyusyo imagnafaka, hadwa, bagay niya atau kaiban niya, ha insadaka niya hati niya amo in nafaka niya hati niya fi sabilillah into yaw natin niya himihinang siya ha daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nanudiya fil jannati ya Abdullah, manawag-tawag atau katawagan siya halom sin surga, ya Abdullah hada khair, yan long ni ilabi marayaw hinang mulong niya. Faman kana min ahli salah, hisisi imano siya mabasag magsambayang, tawagan siya hababus sala. Hisis yung imano siya amuin, mabasag siya maglulod tuharan sin Allah Ta'ala, na tawagan siya lawang amuin babul jihad. Hisis yung imano siya amuin, mabasag magsadaka, tawagan siya hababus sadaka. Hisis yung imano siya amuin, barpuasa, damikyan tawagan siya hababul rayan. Long Abu Bakar radhiyallahu anhu, ya Rasulullah. Bangso pa malong na ingkatan yan, na hinang sin manusia. Uno, matawag siya katan si mga kalawang-lawangan niya un. Nalon sin Rasulullah hoon. Pangayoon ko fa Allah Ta'ala, hati niya tarbilang ko din kanila niya Abu Bakar. Ikahamputag upat din na mga kalabihan sin pagsadaka, mga palanggungan ng mga agama Islam. Annaha mata magitamaat ala ma'asiyami wa ittiba'il janazati wa iyadatil marid fi yawmin wahid illa awjaba dhalika li sahibil jannah. Apabila mapun hambuk manusia in nagpapuasa siya, nakaagad siya ha bangkay tay mangud niya hatin harap madto papagkukuburan. Iban nakabisita siya hataw na sa sakit hambuk adlawra. Na malengkan in idisin Allah Ta'ala kaniya, wajib kaniya makasud siya pasurga.
Habiyan na sa Buddha hadis sin Rasulullah long niya man asbaha minkumul yawma sa'ima. Hisisulong niya in iabutan si Mina at den kani bihayaon hadlaw ini amo impuasa. Lon sin Abu Bakar, ako ya Rasulullah. Lon sin Rasulullah, man tabi aminkumul yawma janaza. Hisisulong niya in nakaagad kanyo pagkubur hadlaw yan. Lon sin Abu Bakar, ana ya Rasulullah, ako long niya Rasulullah. Long niya, hisyo kanyo in nakabisita ha nasasakit adlaw yan. Long sin Abu Bakar, ana ya Rasul, ako ya Rasulullah. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, wero ulong niya idil sin Allah Ta'ala, hambuk manusia apabila mapun niya intuhi ng yaon halom sin hang kaadlaw, buat malengkan wagib siya pasurun sin Allah Ta'ala surga. Ini kahamputag 5 mga palanggungan na mga agama Islam. Impagnafaka ataw kapag sadaka na insyirahu sadr. Hati niya makahayang ha daghal si manusia. Warahatul qalb. Iban makahali-hali impangatayan mo. Hati niya sumanyang impangatayan mo biyayan. Lon sin Rasul sallam hati nagdihil siya upamahan. Hatao amuin maikot, iban tao mamura. Habiya 2 usog biyayan. Hati niya 2 usog yaon, naon, hati niya 2 badyo nila amuin jubba atawa ka gamis upama niya. Gamis. Sa in badyo niya natin niya, den ha basi biyayan. Diyon sa mga zaman sinasal na kauna ito pag magbubuno biyayan natin ni ombasi ibatang ha daghal. Ngain to amo imagnanafaka yaon hakahaba siya magnafaka sin altaniya lemuag biyayan humayang in kwan nito amuin naka badyo nito humayang siya hati di siya magipit sin badyo nito humayang biyayan. Nabiyat to inupama sinto amuin magnanafaka ato ka maggagasto biyayan. Na amuin to amuin ikutan. Hakahaba siya mag-ikot na samibpit. Hati niya biya makwanin daghal niya sampai amuin agon-agon di na siya makanapas biyayan. Na amuyaon iniupamahan sin Rasulullah hatao amuin maikot iban amuin mamura siya. Nga din na sa papyaon mga katotay mauran na mga agama Islam, ayaw kita niyo ba, mabaya kita niyo, mahayang in daghal na to, mahayang in pangatayan na to, masanyang kita biyayan, imaksud niya na sobay, ayaw kita niyo, maikot sin pangalta, piyabul sin Allah Ta'ala kato, magsadaka kita ha mga to, mga miskin, mananabangan kita ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikahamput tag-unom, أن المنفق إذا كان من العلماء فهو بأفضل المنازل عند الله. Amo intaw yaon magnanafaka siya altaniya. Apabila inkaonan niya din ha mga ulama, hatin niya din ha mga tao makahati ha agama, na amo yatin sa rayaw-rayaw amuin manzila atawa ka amuin bubutangan ha sadaka biya. Hati labi marayo ito hati niya din ha kwan. Abiya na sa busin ng salam, long innamad dunya li arbaati nafar. In dunya long niya, in tagdapos in dunya, para long niya ha upat ka ginis manusia. Ataw ka para upat manusia. Kaysa na abdun razakahullahu malan wa ilma. Hati niya, hambok ha ipon amuin rizkian sa sinallahu ta'ala pangalta, iban ilmu, fahuwa yattaqi fihi rabbahu. Hati niya in ilmu niya yaon, ibang pangalta niya yaon na usal niya hapag mabuga fa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yasilu fihi rahimahu. Iban nasubbat niya in kasilasa ha mga kakampungan niya. Na kengatan niya hati niya in yaon haksin Allah ta'ala na amuyatin sa lingkat-lingkat imanzila niya haadlo kiyama. Ika-hamputag pito, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam ay kiyaala
Sabna to rin Nabi Muhammad SAW na hinang niya inamu inagani hati niya subay siya magnanapaka hapangalta niya. Habiya sa pantun amuin tao amuin tagdapu sing Quran. In Quran yaw natin niya amuin yamala niya atawa ka hinang niya mag-ibadat biyayan. Na amayatin upama si Rasulullah hinang niya indayahan apabila magnanapaka siya alta niya habiya tao amuin karayawan sin tao amuin nagdarasing Quran salta iagad niya inda akan sing Quran. Hadis sin Rasulullah long niya la hasada illa fi snatain. Wairoon long niya kaiibugan si manusia hapagkahin niya manusia kakahinang buat malingkan duang kaginis. Ikaysa rajulun atahu Allahul Qur'ana fahuwa yaqumu bihi. Amo in manusia dihilan sin Allah Ta'ala ilmu atau ka Quran sa iyamalan niya tudian hati niya hinang niya inda akan sing Quran ha katihabaan sin dum iban adlaw. Ini kedua niya rajulun atahu Allahu malam fahuwa yunfiku ana al-layli wan nahar. Ini kedua law niya kaibugan amo imanu siya dihilan siya sin Allah Ta'ala pangalta salta impang alta niya piag napaka niya haran sin Allah Ta'ala hakatihabaan sin dum iban adlaw biyayan. Na imduak kayo ni siya kaibugan siya iban magsibu in karayawan nilang pahadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dena sabab yaon hati niya bekenlong taamong katan manusia topikan sin Allah Ta'ala simbihayan halong taga pangalta siya amuin mausal niya pag napaka haran sin Allah Ta'ala. Namikyan amuin manusia taga ilmu siya amuin kaamalan niya to din ilmu niya biyan bukang katan manusia biyat to. Ikahampu tagwalo din ang mga kalabihan si mga sadaka mga palanggungan na muagama Islam أن العبد موف بالعهد الذي بينه وبين الله ومتمم للصفقة التي أقدها معه متى ما بذل نفسه وما له في سبيل الله. In hamuk ipon natin niya amuin makatunay siya sin perjanjian niya antara niya iban antara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamun biyabaita sin Allah Ta'ala sa baban sin pagmura niya amuin haginawa baran niya ibang pangalta niya haran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Long sin Allah Ta'ala, Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bianna lahumul jannah yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بأهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Sabna to din Allah Ta'ala bininya din ha mga mu'min. Biyayaran sin Allah Ta'ala din ha mga mu'min in mga ginawa baran nila ibang mga pangalta nila. Uno impyamayad sin Allah Ta'ala amo in surga niya. Surga niya. Namikyan ikahamputag siyam din ang mga kalabihan sin pagnapaka atau kapag sadaka. Anna sadakata dalilun ala sidkil abdi wa imanihi. In pagpanaraka yaon into mabasag magpanaraka biyayan na partandaan in tawayaw natin benar-benar to din pagtag-ipon fa Allah Ta'ala ibang benar-benar to din amo in pag-iman fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis ng salam wa sadaqatu burhan. Hati niya in pagsadakayan dalil atau kapartandaan sin manusia beriman fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ikakawaan din ang mga kalabihan sin pagsadaka mga palanggungan na mga agama Islam anna sadakata mutahhiratul lil mal. In sadakayan makasusiha pangalta si manusia iban makaig sin mga musiba amo in demagpak do na pangalta niya bihayan. In kaonan si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hati niya pagwasiyatan niya in mga tao mga business. In agi niya ya ma'syara tujjar o kamulong niya mga business long na bihayan. Inna hadzal bay sabna tudlong niya in pagdagang yan
yahduruhu lagu wal halaf. Hati niya ondo unong niya hati niya magdaragang amuin sumeddo ni pagputing iban pagsapa habukun kasabunalan. Na pasyawibuhu bisadaka. Na din na sa mapiaun na suwe kamu hati niya igan niyo impaghatin niya, uwatan niyo impagputing yan, atawa ka tampanan niyo, atawa ka tabunan niyo impagputing yan, atawa ka pagsapa simbukumbon na liyaon, simpagsadaka. Na din sa piyado ampunan sin Allah Ta'ala, in din ha mga sapa bukumbunal, atawa ka mga pagputing yan to, hasababan sin sadaka. Afdalus sadakat, in labi marayaw mga pagsadaka, ha mga palanggungan ng mga agama Islam, as-sadakatul khafiyah. Ikaysa, amuin magsadaka ka sin amuin iko sa zain makaingat. Amun tiyatapok mo ha pagkahim mo mano siya biyayan. Tupot Allah Ta'ala in makaingat. Doon sin Allah Ta'ala, in tubdu sadaqat fani aymahi wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fahuwa khairul lakum. Banglaw niya patampalan ning sadakayan na okay sa bang niyo itapok, ipanglihil niyo ang mga fukarap, mga tao, mga miskin, na amuyad to in labi marayaw kaniyo. Labi marayaw kaniyo biyayan. In ikadua niya, labi marayaw ang mga sadaka, al sadaka to fi hali siha wal kuwa. Amo in magpanaraka ko, hasabo ko, amo in malasig pa ko biyayan, kondisyon pa ko, iban makusog pa ko. Kamuntra siya din sin amo in, amo puas hati niya puasing kamate mo ang paipagsarakain altamo. Hati niya malag ko impahala sin waktu buhi pa ko biyayan, amuin magsadaka ko sin pangaltamo. Inikato niya, ang sadakatul lati takunu ba'da ada'il wajib. Amuin sadaka labi marayo biyayan, amuin magsadaka ka hapuasin pagtunay mo sin mga wajib. Biyayan. So upama niya, nagsambayan ko, pag upuas mo magsambayan, hati niya amuyan yung pagtukbal mo sin amuin sadakayaun. In ikaupat niya na badul insani ma yastatihu wa yutabbir ma'al qilla wal haja. Hati niya amuin magmura imano siya sin uno-uno kagosan niya saltain niya hati niya kagugunahan niya sa amuin sa babansing kauugan niya pagsadaka niya biyayan na din ang mga afdal yatulon sino salam afdalus sadaka juhdul muqil. Wabda biman taul. Law na ilabi marayalong na biyayan, amuin, mga tao amulando inguna nilang biyayan, kagugunahan nilang tuli sadaka. Sa tag na ilong niya ha amuin, family mo. Mangin family mo, hati niya magkagunahan tuli silang sin uno-uno biyayan, na afdal hati niya in idungkaw nafaka kanilang biyayan. Supaya amuin, madohat nila ning amuin kabayaan nila. Mura-murahan mga palanggungan ng mga agama Islam, amuin mga topic na to hamahapon ini hati niya dilansin Allah Ta'ala mumpaat atawa ka guna atawa ka makakawa kita pangadjian bisan da kumantiu-tiu din ha amuin mga ayatan atawa ka hadis sinul salam din ha mga kalabihan sin sadaka tiap-tiap hambuk kato taniyo pangayo na to fa Allah Ta'ala amuin igan niya pangatayan na to in among sipat amuin pagmaikot hasupaya magdaparapa kita hakarayawan paruntungan pahadarat sin Allah Ta'ala parman niya ang wa may yukasuha nafsihi fa ulaika humul muflihun hisi si mano siya maigniya pangatayan niya in sipat pagmaikot na sila imano siya magdaparapa sin paruntungan pahadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala murah-murahan linasazza wa billahi taufiku wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.